Después de atender miles de clientes durante más de 10 años, son muy pocos los clientes que nos han dicho, lo trabajé demasiado de temprano. La mayoría viene, perdón por la expresión, después que explotó el peo. Por eso en Corteco Auto Center ofrecemos diagnósticos y estimados gratis. No tienes tiempo porque trabajas. Trabajamos por orden de llegada también, no tienes que hacer cita. Lo importante es que nos traigas la unidad para detectar el problema y que ese arreglo no se te convierta en un dolor de cabeza y en un arreglo muy costoso. Nos puedes llamar al 787-620-1000 para más información o visitar cualquiera de nuestras 5 sucursales en Carolina, San Juan, Bayamón, Toa Baja y Cagua. Y como decimos aquí, hágalo bien la primera vez.